Tybed a chroeso. Wan yn y fideo yma, dwi efo ffrindiau yn chwarae Among Us dros Zoom. Mae'r fideo yma braidd yn hectic a dwi'n sori os ydych chi'n methu clywed yn lleisio ni ddigon clir gan yn bod ni ar Zoom. Dydy o ddim y quality gorau, ond mae'r peth mwyaf doniol ac eisiau efo ffrindiau lawer iawn o hwyl yn gwneud hwn. Ie, dwi'n gobeithio eich mwynhau fideo a hefyd yn byd, beth am dechrau. Dwi'n imposter. Mae'n mor weird, fel arfer dwi byth yn imposter. Dwi'n mynd imposter da, so mae lot o wynt fi fod yn imposter i fod yn honest efo chdi. Game, ia? Ia. Ond na join yn ôl game nesa. Oce, iawn. O, mae'n iawn, mae'n alai... Pwy nath gael pwy nath supportio? Dim y fi. Heledd. Nes i weld lot yn y lle reactor o agos i fanna, bach o dan fanna. Dwi'n methu bod yn Ela a Cara, felly. Diolch yn Alice a Olem, gwrs i weld nhw. Dwi'n meddwl Alice a Esmi, diolch yn reswm. Pam ydw i mor nerfus? Dwi ddim yn gwybod. Ddylsa fi ddim bod yn nerfus, ond dwi wedi cael rhywun sy'n rhaid dda. Pwy oedd yr un ar ei Cara, ia? Rhaid yn ymwneud mam ei Cara, di o Jamie. Oh! Swn i'n cael, ia, cys... Mae'n gael y t-shirt mwyaf ansiwd. Pam nath chi'n siarad fi gyno? Ie, pan oedd Cara... Wei Olwen! Dim fi oedd o Wei Olwen. Cos ar ôl di Olwen. Dwi'n crewmate. Yay. Okay, so dwi jyst yn mynd i tasks fi, cos dyna beth dwi'n da mynd. O! Mae jyst i meeting yn barod. Lois. Pam ti'n bod o fi, Helen? Jyst i bod yn pella'n clen o fe, ond na, o'n i mor, Dwi'n crewmate, felly dwi'n mynd i jyst wneud beth mae crewmates yn wneud. Mae Esmi ac un. Lois yn dilyn fi. Lois, ti'n dilyn fi. Stopia dilyn fi. Stopia dilyn fi. Be? Stopia dilyn fi. Diolch yn Esmi, because of your Esmi. O'n i'n newid. Dim Alice, Dim Lois diolch chwaith, nes i pasio hi lot o weithio. Ie, but y thing ydi sy'n neb di marw eto, so da ni'n gallu clear pawb yn session fi. Dwi'n meddwl folio chdi, Alice. Lois. Skip. Sy'n neb yn sos, sy'n neb di neud dim byd. Neb di marw, so. Beth? Pam? Beth am Olwen? Ok, so, dwi yn mynd i gario ymlaen efo tasks fi, sydd braidd yn boring, ond dyna beth dwi'n mynd i wneud. O'n i'n mynd Lois oedd o, chos oedd hi'n dilyn fi. Bet mae Lois di o'n iawn. Bet Lois di o. Mae dal yn dilyn fi. Bet Lois di o. Mae Lois yn dilyn fi. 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 Di Lois ddim yn dilyn fi. Mae'n iawn. Yn security yn y top, ia? Dwi just eisiau gofyn, ia?
Alice a Lois, athych chi I fewn I security pan ddech chi'n mynd I fyny? Nath Alice a fi pasio, a nes i fod Cara yna. Just to Dim Dwi'n heledd na dweud Cara yna o, dwi'n dweud mae Cara oedd hi yna. Oedd ni'n security, wedi gadael mynd I lle yna lawr. Dim heledd na Loisio, dwi jyst eisiau deud hynna, cos o'n I efo nhw. Fi just eisiau gwybod sef di lladd fi ar y ffôn. Ond ys cara di lladd fi, so dim cara di o. Dwi just angen dweud, dwi'n meddwl bod Alice kind of says, achos di heb di lladd neb. Mae'n sysio Alice iawn. Alice yn dilyn fi. Dwi'n meddwl na Cara, Dwi'n bodyguard Alice iawn, so neb yn trwy Alice. Tasg fi ydy neud trwy mae Alice yn survivio y gêm yma. Iawn? Di Alice yn Cara, Di gyda camera chdi o. Cara, S-video, dwi'n dwi'n. Dwi'n meddwl bod yn cara ni. Nath e rhywun cael grysa, so dwi'n mwyn gwybod. Fi skipio, cos gyda i'n episode. Sy'n pobl mam y fideo, sy'n braidd yn mean, cos dim fi ydi o. Ond, ie. O Lois yn dilyn mi tho. Dwi'n meddwl dwi'n bad feeling me loistio. Heledd y loistio. Heledd y loistio. Heledd y loistio. Heledd y loistio. Wait, no, pan mae'n siarad I fyna? Oh my god. Heledd y loistio. Pan bo heledd y loistio dilyn mi? Gai just deud wath, iawn. Sus, Ela, cos mynd I cysio pawb, ac Esme, cos mynd I staw. Na, dwi'n cara, oedd cara dim lladd. So mae Heledd, Cara ac Ela yn saff. Fi literally di pasio chi gyd, a tam un o'n chi di lladd mi, so mae'n anodd dweud, really. Okay, so dwi'n meddwl mai Ela di o. Achos mae'n deud bod pob arall, but dwi'n meddwl mai Ela di o. Dwi'n meddwl. Dwi'n efo un tasg yn ôl. Mae'n am brilia. Pam bod Lois yn dilyn fi? O, Lois yn mynd tasg fi, de. O! O, dwi di neud tasgs fi gyd. Ond a dead body in security, Olwen oedd o. O. Gai just deud, Cara, dwi'n lwysio nhw eich ti'n mynd security yn ac yn olwen. Dwi'n meddwl Cara, dwi'n meddwl Gwendy. Cara dio, ie, Cara dio. Dwi'n meddwl S-Video. S-Video. Dwi'n meddwl Ela dio. Dwi'n meddwl Ela dio. O'n I Oedd yn rili lwcio fi'n y ffrenchi. Fi newid theory, dwi'n theory, iawn. Na, dwi'n theory. Mae Ela, iawn, mae'n newid fod ar cameras, so dim yn gallu mynd I sabotage cos mae'r cameras. Dwi fo Alice, dwi wedi gweld hynny bob task, ia. So Esme dio, because hi oedd yr unig un oedd neb efo, ac oedd hi ddim o cameras yn byd, so sy'n wedi gallu locio. So, therefore, Esme dio, a mae'n newid wneud emergency meeting I pawb gofyn dyma gilydd eto I hi gaffol yn yn ei lladd fi. Os dim Esme dio, Ela dio, because the dau fel am Alice. S-video felly, because ddim byd. Without mother. O, o'n i'n meddwl, S-Video. Diolch am y tro. Hwn ydi round 3. A dwi'n crewmate sy'n boring. Pwy dwi eisiau? Dwi'n mynd I task fi. Dwi'n meddwl mai, o na, dio ddim yn olwen, achos bys olwen yn lladd fi wan. Neu mae olwen yn dilyn fi. Alla bod hi jyst yn dilyn fi. Even though dwi ddim yn gamer, dwi'n reid da yn y task. Okay. Dim Loisio, because o'n i'n ei task fi. Dim yn heledd. Dim Alice. Dim yn heledd. Dwi'n siarad, da ni methu deud dim... Da ni methu deud dim pobl achos da neb di marw. Mae Alice
ti'n gwachio Alice security a mae'n jyst head a ground down. Nes i ffolio am chydig ac oedd hi'n just mynd mewn ac allan o'r rooms i Gef gyd. gweld Alice yn dim un task. Do, nes i weld Alice yn ei task. Mae Alice quite sysio. Dwi'n meddwl na Alice ydi, o'n i efo Alice am bach. Be am ni skipio rand yma, ia? A dyn nhw'n just... Dwi di votio Alice. Dwi'n skipio. Ei, fel ti'n mynd i drwy ta? A mae'r ei rwysyn dwi'n meddwl na helydd a gradu, dio. Ok, mae nhw'n meddwl fideo, mae'n bach yn mean. Let's go to admin. Let's go to admin. Iawn, so dwi'n ganol wneud tasgiau fi. Dwi angen mynd, lle dwi'n mynd o'n? Oh my gosh, dwi'n neud tasg... Waw, dwi'n dda fo hyn ia. Dwi'n neud tasgs fi gyd yn barod. O na, dwi'n stuck yn hyn. Neu. Diolch. Ok. Dwi'n mynd i security, cos dwi'n bod. Pwy oedd hwnna? Pwy di di? O, heledd reportio bodi fi. Gael Mae rhwng di marw, mae Alice di marw. Alice? Nes i dweud na dim Alice o ddo, a wwa mae Alice di marw. Chi gyd oedd yn dweud na Alice o ddo. Owen sysio. Na, dwi'n cymryd yna, dwi'n cymryd yna. Ti'n teiri, Owen. Dim fi ydi o. Dim ond yn oedd o because... Iawn, dwi wedi gwneud tasks fi, so be dwi'n mynd i wneud? Dwi jyst yn mynd i sbio a gweld pwy mae Lois yn llan nesaf. Ok, pwy sydd ar security? O no, mae Gwyndol fyw. Iawn, disgwyl iawn. Helen! Na, oedd Helen Helen, iawn. efo chdi. Meg ben ti'n gael lawr, cos oedd ar security a na cadw hynda fanna Ella na supportio fo, so dwi'n meddwl na Ella dio. Helen, iawn. Votia fi then, votia fi, a gwch chi weld na dim fideo. I Dwi'n ydio. Helen yn barod, so dwi'n methu. Jocian. Yes, Helen!